Surah Al-Anbiya. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Miyakarani ko manga manosiya so kapamagitonga kiran a siran na matatago ko kalipat a kitatalikod. Da a pakatalingoma kiran a pananadem a poon ko Kadnan iran a bago a ba iran di pemakinega a siran na sasablawn iran. Mabibimban so manga poso iran, na inipenana iran so bitiyara a siran na manga darowaka a da ko ongkaya inonta na manosiya a lagid iyo. Ati, song kano ko balik mata sekano na pakailay niyo. Pitero o Muhammad, so Kadnan ko na katawan iyan so katero ko langit ago so lopa. Go sekaniyan so pepakaneg a matao. Kena ka pitero iran a manga sambar a manga taginepen. Kena ka pimbebees iyan oto. Kena ka sekaniyan na pabebayok. Na witi tano niyan sa tanda lagid o kiyasogoa ko miyangaona. Da a miyaratiyaya a miyaonaan iran a peginged a bininasa ami sekaniyan. Ino siran peratiyaya siran. Na da a siyogo ami ko miyaonaan ka a rowar sa manga mama a pagilaheman ami siran na isii niyo so aden a katao niyan o sekano na di niyo katawi. Na da ami siran senggay sa lawas a di pemangangan ko pangenengken go kena a ba siran pengakakakal ko doniya. Oriyan iyan na initoman ami kiran so diyandi na siyabet ami siran ago so taw a kabaya ami go bininasa ami so manga malawani. Sabensabenar a tiyoronan ami sekano sa kitab a ndodon so menang iyo. Ino niyo di penggedageda. Na madakel a bininasa ami a peginged a aya betad iyan na darowaka na mimbago kami ko oriyan iyan sa pagtaw a manga salakaw. Na kagiya magedam iran so siksa ami, na samaoto na siran na pengegeenan iran malagoy. Pitero kiran, di kano pemalagoy, go kasoy kano ko inipangalimo rekano go so manga darpa iyo, ka an kano kaisai. Miyatero iran, hay dowandowan tano, mataan a sektano na mimbaloy tano a manga darowaka. Na da den mapeta angkoto a kapenggoraok iran, taman sa biyaloy ami siran a lagid o piragon a miyangatetebas. Na kena a ba aya kiyaaden ami ko langit ago so lopa go so nganin a let a dowanan na ba ami kabimbanan. O kabaya ami a komowa kami sa karimbaran, na mataan a kowaan ami sekaniyan poon ko hadapan ami, o sekami na penggolawlaa ami. Kena ka ipembesbes ami ko ontol. So ontol ko ribat na mapakagotokotok iyan na sa matao na sekaniyan na peilang. Na aya rek iyo na so sangat a siksa a poon ko ipropa niyo. Na rek iyan so sisii ko manga langit go so lopa, go so manga malaikat a sisii ko hadapan iyan na di iran ipenama ka pesimbaa rekaniyan, go di siran protosen. Di iran iporoporo ko kagagawii go so daondaw sa di iran perintasen. Ba siran miyakakowa sa manga katohanan poon ko lopa a siran na makapengoyag siran sa miyatay? O aden a matatago sa dowa oto a manga tohan a salakaw ko Allah na mabinasa den a dowa oto. Na soti so Allah a Kadnan o Aras poon ko ipropa iran. Di ron kiisa so gii niyan golawlaan ka siran i kaisaan. Ba siran miyakakowa sa manga katohanan a salakaw ko Allah? Teroa ngka a begay kano sa karina niyo. Giyayan a pananadem o taw a ped aken, go pananadem o taw a miyaonaan ko. Ogaid na so kadakelan kiran na di iran katawan so benar, na siran na kitatalikod. Na da a siyogo ami ko miyaonaan ka a sogo a ba ami ron di pagilahemen. A mataan aya a da a tohan a inonta saken na simbaa ako niyo. Na pitero iran a kominowa so Allah a Masalinggagaw sa wata a manga malaikat. Soti sekaniyan, kena ka manga oripen a kiseselaan. Da a kiyona iran on a katero. Go siran na so sogoan iyan i gii iran manggolawla. Katawan iyan so kasasangoran iran go so katatalikodan iran, go da a kaogopan iran a inonta so miyasowat on so Allah. Go siran na poon ko kalek rekaniyan na somasangkop siran. Na sadn sa tero a ped kiran sa mataan a saken na tohan a salakaw ko Allah, na giyoto man na imbedal ami ron so naraka Jahannam. Lagid man oto a imbedal ami ko manga darowaka. Ba da katokawi o siran a miyamangongkir a mataan a so manga langit ago so lopa na aya betad a dowa oto na masasatiman sa awal. Na piyakambelag ami siran. Na inaden ami a poon ko ig so langowan taman a oyagoyag. Ba siran di peratiyaya, na piyamakabokonan ami sa lopa sa manga palaw, ka an iyan siran di kekoyong. Go miyangbaal kami ron sa manga dadaya a okita a manga lalan ka an siran makakedeg ko ontol. Go biyaloy ami so langit a atp a sisiyapn, na siran na so manga tanda on na tatalikodan iran. Na skaniyan so miyaden ko gagawii go so daondaw, go so alongan go so olan. Oman i isa on na sii ko okit iyan pemangedeg. Na da a singgayan ami a manosiya a miyaonaan ka ko kakakakal ko doniya, ino amay ka matay ka na siran na kekakal siran. Oman i baraniyawa na pekataam ko kapatay. Na ito, ipetepeng ami kiran, ipetepeng ami rekano so marata ago so mapiya, ka tiyoba na sii kano rekami pakandoda. Na igira a miyailay ka o siran a miyamangongkir na ba ka iran den kowa a kasandagan. Igira teroon ba giya i so pagaloy ko manga katohanan iyo. Go siran ko kapekaaloy o Allah a masalinggagaw. Kapekaaloy o Allah a masalinggagaw na siran na ongkirn iran. Inaden so manosiya a alokaloken. Kailay aken rekano den so manga tanda aken na di niyo pegalokaloki. Na giran teroon anda den angkaya diyandi o sekano na mamataan kano. O katokawi o siran a miyamangongkir so masa a di ran maren ko manga paras iran so apoy, go so manga likod iran, go di siran katabangan na di ran oto matero. Kena ka pakatalingoma kiran so sa mitalemba na makatokotok kiran. Na di ran magaga i karaonaon, go di kiran mataalik. Na sabensabenar a piyamagompat so manga sogo ko miyaonaan ka, na miyakatoron ko siran a miyamagereg kiran so piyamagompat iran a siksa. Teroa ngka antawaa i makasiyap rekano ko gagawii go so daondaw ko siksa o Allah a masalinggagaw. Kena ka siran na so pananadem ko Kadnan iran na tatalikodan iran. Ba aden a manga katohanan iran a makalinding kiran a salakaw rekami. Di ran kegaga i katabangi ko manga ginawa iran, go da a makapeninindegan kiran poon rekami. Kena ka piyakisawitan ami so kapagintaw ko siran aya, ago so manga loks iran taman sa miyakalendo kiran so omor. Ba iran di kailay a mataan a sekami na pesengoren ami so lopa, na pekorangan ami sekaniyan ko mbalabala on. Ba siran i pemakadeg, teroa ngka ya Muhammad, aya bo a ipemakaikhtiyar aken rekano na so way a poon ko Allah. Na di pemakinegen o manga bengel so penanawag, so pananawag igira a pemakaikhtiyaren siran. Na mataan a o aden a misogat kiran a maito bo ko siksa o Kadnan ka na mataan a peteroon iran den, hay dowandowan tano, mataan a sektano na mimbabaloy tano a manga darowaka. Na ibetad ami so manga timbangan a ontol sii ko alongan a kiyama, na da a kasalimbotan a baraniyawa sa maito bo. Na o aden a timbang bo o od a hardal, na itelingoma ami sekaniyan, na makatatarotop kami a manga pagiitong. Na sabensabenar a inibegay ami ko Mosa go so Haron so Tawrat a padoman go sindaw, go pananadem a bagian o kipanananggila. Siran na somasangkop siran ko Kadnan iran a migagaib, go siran na so bangkit na ikaalek iran. Na giyangkaya a Qur'an na pananadem a piyakandaklan sa mapiya. Initoron ami sekaniyan, ino sekano pagongkir niyo sekaniyan. Na sabensabenar a inibegay ami ko Ibrahim so toroan rekaniyan, gowani go sekami i manga tatao ron. Gowani na pitero iyan ki ama iyan, go so pagtaw niyan, antonaa angkai a manga barahala a so sekano na aya niyo den sisimbaen. Pitero iran a miyatoon ami so manga loks ami a pemanimbaen iran. Pitero iyan a sabensabenar a miyatago kano sekano go so manga loks iyo ko kadedeg a mapayag. Pitero iran, ba ngka rekami inowit so benar, antawaa seka na ped ko manga sasabelaw. Pitero iyan, kena ka aya Kadnan iyo na so Kadnan o manga langit ago so lopa, a so miyaden kiran na saken sa makapantag roo oman na ped ko manga saksi on. Na ibet ko Allah ka perataan ko den so manga barahala niyo ko oriyan o kalalakaw niyo a makatalikod kano. Na pipoonan iyan siran mroropet, inonta so mala kiran ka kalokalo siran na pangdoden iran sekaniyan. Pitero iran antawaa i minggolawla sii ko manga katohanan tano, mataan a sekaniyan na ped den ko manga darowaka. Pitero iran a miyaneg ami a mangoda a pegaloyin iyan siran a pembotowan sekaniyan sa Ibrahim. Pitero iran na owitan iyo sekaniyan ko pengailay o manga manosiya ka an iran kaseksii. Pitero iran ba seka i minggolawla saya ko manga katohanan ami, hay Ibrahim. Pitharo iyan kena ka aya minggolawla on na giya mala kiran aya, na isai niyo siran o siran na makaptharo siran. Na kiyandodan iran a ginawa iran na pitharo iran a mataan a skano na skano i manga darowaka. Oriyan iyan na miyabariyonsong a manga olo iran na pitharo iran, saben-sabenar a katawan ka a di siran aya makaptharo. Pitharo iyan, ino niyo pzimbaa a salakaw ko Allah so da a kiyompiyan iyan kano a maito bo, go da a kibinasa niyan kano? Marsik kano ago so pzimbaan iyo a salakaw ko Allah, ba kano di pngdagda. Pitharo iran, totongan iyo skaniyan, go tabangi niyo sa manga katohanan iyo o skano na pnggolawlaan iyo. Pitharo ami, hay apoy, mbaloy ka a matenggong go kalilintad a sii ko Ibrahim. Na piyakaantapan iran skaniyan sa tipo na biyaloy ami siran a tito a manga logi. Na siyabt ami so Ibrahim go so Lot sa inowit ami ko lopa a Sham, a so piyakandaklan ami sa mapiya so dalem iyan a bagian o manga kaaden. Na inibegay ami ron so Ishak go so Yakob a iniyoman. Na oman isa kiran na biyaloy ami a manga bilang a taw. Go biyaloy ami siran a kaonotan a ipemando iran so sogoan ami, go iniilaham ami kiran so kanggolawlaa ko manga pipiya go so kipamayandegen ko sambayang go so katonaya ko zakat, go miyabaloy siran a pemanimbar kami. Go so Lot na bigan ami skaniyan sa kokoman go katao, go siyabot ami skaniyan ko taw, siyabot ami skaniyan ko taw ko inged a so miyabaloy a gii nggolawla ko manga rersik. Mataan a siran na miyabaloy siran a pagtaw a marata a manga songklid. Na piyakasold ami skaniyan ko limo ami. Mataan a skaniyan na ped ko manga bilang a taw. Go so Noh ko masa a kiyapangni niyan gowani, na tiyarima ami skaniyan, go siyabot ami skaniyan, go so taalok on poon ko boko a mala. Go tiyabangan ami skaniyan ko pagtaw a so piyakambokeg iran so manga ayat ami. Mataan a siran na miyabaloy siran a pagtaw a marata, na inoled ami siran langon. Go so Daud, go so Sulaiman, na gowani na pkokomen iran so pangomaan gowani a mana tabon so kambing o pagtaw na miyabaloy kami ko kokoman iran a manga saksi. Na piyakisabotan ami oto ko Sulaiman, go oman isa kiran na bigan ami sa kokoman go katao ko piyakapesiyonot ami a rakes o Daud, so manga palaw a ptesbik siran ago so manga papanok na skami i minggolawla roo. Go inindaw ami ron so kapenday sa rabon a bagian iyo ka an kano niyan marending ko gomaan o ridoay niyo. Na ona sekano panalamat kano. Go piyakapesiyonot ami ko bagian o Sulaiman so ndo a mabager, pesember sa sabap sa sogoan iyan sii ko lopa a so piyakandakl ami ron so manga pipiya, na miyabaloy kami sii ko langowan taman a manga tatao. Go piyakapesiyonot ami ron so manga shaytan a so ipenineb iran sa montiya, go gii siran galebek sa galebek a salakaw roo na sekami i somisiyap kiran. Go so Ayub, gowani na miyangni ko Kadnan iyan sa pitero iyan, mataan a saken na miyasogat ako a morala, na seka i lebi a makalimo on ko pemangalimo. Na tiyarima ami sekaniyan, na inangkat ami so minisogat on a morala go inibegay ami ron so taalok on, go so lagid iran a rakes iran a limo a poon ko hadapan ami, go pananadem a bagian o manga barasimba. Go so Ismail, go so Idris, go so Zilkifli. Oman i isa kiran na ped ko manga papantang. Na piyakasold ami siran ko limo ami, mataan a siran na ped ko manga bilang a taw. Go so Yunus a liyamed a seda, gowani a lomalakaw a kerarangitan, na aya antangan iyan na di ami den kapakasimpitan. Sekaniyan na minigoraok iyan ko katatago iyan ko manga liliboteng. Da a Tuhan a inonta seka, soti ka mataan a saken na miyabaloy ako a ped ko manga baradosa. Na tiyarima ami sekaniyan, go siyabot ami sekaniyan poon ko kapakandadamar, na lagid man aya a kasabota mi ko miyamaratiyaya. Kasabot ami ko miyamaratiyaya. Go so Zakaria, gowani a mangni ko Kadnan iyan, Kadnan ko, di ako ngka mbagaken a tawantawan na seka i lebi a mapiya ko manga waris. Na tiyarima ami sekaniyan, go inibegay rekaniyan so Yahya, go tiyanor ami rekaniyan si karoma niyan. Mataan a siran na miyabaloy siran a gii siran magoradorad ko manga pipiya, go pemangni siran rekami sa kabaya ago kalek, go miyabaloy siran a sii siran rekami penanangkopan. Go so Maryam a siniyap iyan a ginawa niyan, na iniiyop ami ron so ped ko inaden ami, na inaden ami a niyawa, go biyaloy ami sekaniyan ago so wata iyan a tanda ko manga kaaden. Mataan a giya i okit iyo a okit a isa. Go saken i Kadnan iyo na simba ako niyo. Na pisapotol iran so okit iran ko letlet iran, na oman i isa kiran na sii siran rekami pemakandod. Na sadn sa nggalbkn iyan so manga pipiya a skaniyan na mapaparatiyaya, na di kalimengan so galbk iyan go mataan a skami i pphanoraton. Na inran so pagingd a bininasa mi skaniyan, mataan a siran na di siran makambalingan. Taman ko masa a kalkaan so Yajuj ago so Majuj a siran na mamakapoon ko oman i bobongan a gii siran sesakoya. Na miyakarani so diyandi a bnar, na samaoto na giyoto na masambolayang so manga kailay o siran a miyamangongkir. Matero iran, hay dowandowan tano, sabnar a miyatago tano ko da kainengka a sangkai a kena. Sangkai kena ka mimbaloy tano a manga darowaka. Mataan a skano ago so pzimbaan iyo a salakaw ko Allah na itagoon ko naraka Jahannam. Skano na ron kano pmakasold. Oway a btad o siran aya manga katohanan na di siran on mamakasold na oman i isa kiran na ron siran on dn makakakal. Aya bagian iran on na katagaw, go siran na di siran roo pmakaneg. Mataan a siran a miyaona a bagian iran a poon kami so mapiya na siran man na piyakawatan siran on. Di ran keneg so dagdb iyan, go siran i katago ko pbabayaan o manga ginawa iran sa makakakal siran roo. Di siran mapakamboko o pakaleklek a lbi a mala, go ipagalaw kiran o manga malaikat a giya i so alongan iyo a so skano na ididiyandi rkano. Alongan a kalolona mi ko langit, lagid o kaplolona o panonorat ko manga kitab, lagid o kinipoonan ami ko paganay a kiyapangadn a kasoy ami skaniyan. Diyandi a matatangkd rkami, mataan a skami i tatap a pnggagalbk. Na sabnsabnar a inisorat ami ko Zabur, ko oriyan o pananadm a mataan a so lopa na kapngwarisan oto o manga oripn ko a manga bilangataw. Mataan a matatago saya so tanto a tarotop a ndao a bagian o pagtaw a manga barasimba. Na da a kiyasogo ami rka ya Muhammad a rowar sa limo ko manga kaadn. Tharoa ngka ya Muhammad, aya bo a ipagilaham rakn na aya bo a Tohan iyo na Tohan a isa. Na ona, skano mimbabayorantang kano, mimbayorantang kano, na amay ka tomalikod siran na tharoa ngka a piyakatokaw akn skano sa mlagilagid, na di ko katawan o ino marani, antawaa a mawatan so ididiyandi rkano. Mataan a skaniyan na katawan iyan so matanog a katharo go katawan iyan so pagmaan iyo. Na di akn katawan o ba giyaya na tiyoba rkano, go kasonor taman ko masa o kapatay. Pitharo iyan, Kadnan ko, kokomn ka rkami so bnar, na aya Kadnan ami na so Allah a Masalinggagaw a kapphangni iyan sa tabang a sorang ko ipropa niyo. Surah Al-Hajj. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Hay manga manosiya, kalkn iyo so Kadnan iyo, mataan a so linog ko bangkit na sai a lbi a mala. Sii ko alongan a mailay niyo oto na kalipatan o oman i pphakasoso so pphakasoso niyan, go mimbawata o oman i maogat so ikaogat iyan, go mailay ngka so manga manosiya a lagid o kikabebrg a kna a ba siran kabebrg, na ogaid na so siksa o Allah a sangat i kada i kiran sa akal. Na adn a pd ko manga manosiya a taw a gii makipepawala makapantag ko Allah sa kna a ba katao go pagonotan iyan so oman i shaytan a peminasa. Minikokom rkaniyan a mataan a so sadn sa manarigon na mataan a skaniyan na kddag iyan go mapnggonanao niyan ko siksa ko naraka Sair. Hay manga manosiya, o ba kano sasangka ko kaoyag ko oriyan o kapatay na mataan a skami na inadn ami skano a poon sa bota, oriyan iyan a poon sa nutfah, oriyan iyan a poon sa rogo a mabebetik, mbebetik, oriyan iyan a poon sa saporon a sapo a miyabaloy ago da mabaloy ka an ami rkano mapakaliwanag. Go ptngnen ami ko manga tiyan so kabaya ami taman ko taalik a miyapnto. Oriyan iyan na pphakaliyon ami skano a manga wata, oriyan iyan na pphakalaan ami skano ka an kano raotn ko kakhatarotop o bagr iyo, na adn a pd rkano a taw a pphatay a kangodaan. Go adn a pd rkano a taw a pakakasowin ko tanto a korang a kaoyagoyag. Ka anda a katawan iyan ko oriyan o katao a maito bo. Na pkhailay ngka so lopa a kamamaraan na igira a piyakatoron ami ron so ig na pnanabadn iyan, go sibokar, go mapakato iyan so oman i mberangberang a manga ngeto a mapiya i paras. Giyoto man i sabap, na sabap sa mataan a so Allah na sekaniyan so benar, go mataan a sekaniyan na pagoyag niyan so miyamatay. Go mataan a sekaniyan na so langowan taman na gaos iyan, na mataan a so bangkit na pakatalingoma. Da sangka a madadalem on. Go mataan a so Allah na pagoyag niyan so taw a matatago ko manga kobor. Na aden a ped ko manga manosiya a gii makipewala, makapantag ko Allah a kena a ba katao, go kena a ba toroan, go kena a ba kitab a pepakabegay sa maliwanag. A lilingiin iyan a ligiyan ka an makadadag poon ko lalan o Allah. A aden a bagian iyan sii ko doniya a kahinaan, go pakitaaman nami ron ko alongan a kiyama so siksa a pakatotong. Teroon on giyaya man na sabap ko miyanggalebek o mbala a lima ngka, go mataan a so Allah na kena a ba salimbot ko manga oripen iyan. Na aden a ped ko manga manosiya a pesimbaan iyan so Allah sa kealangalangan. Na o masogat sekaniyan a mapiya na masowat on, na o masogat sekaniyan a tiyoba na kelid niyan a paras iyan, miyalogi sa doniya go sa akhirat. Giyoto man a sekaniyan so kelogi a mapayag. Pepenongganoy niyan a salakaw ko Allah so di ron pakabinasa go di ron pakaompiya, giyoto man a sekaniyan so kedadag a mawatan. Pepenongganoy niyan so nganin a so kapakabinasa niyan na lebi a marani a di so kapakaompiya niyan. Tanto a marata a panarigan, go tanto a marata a bolayoka. Mataan a so Allah na pakasold niyan so miyamaratiyaya, go pinggalebek iran so manga pipiya ko manga sorga a pemangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig. Mataan a so Allah na penggolawlaan iyan so nganin a kabaya iyan. Saden sa taw a aya betad iyan na tatarimaan iyan sa di den tabangan o Allah so Muhammad sii sa doniya go sa akhirat, na beter sa tali ko boongan oriyan iyan na pageget. Na nggedagedaan iyan o ino kailang den o antangan iyan a marata so igagani ron. Na lagid aya a kinitoronen ami ron a manga tanda a manga rarayag, go mataan a so Allah na penggonanaon iyan so taw a kabaya iyan. Mataan a so miyamaratiyaya go so manga Yahudi, go so manga Sabiin, go so manga Christians, go so manga Majusi, go so manga miyamanakoto, na mataan a so Allah na kokomen iyan siran ko alongan a kiyama. Mataan a so Allah i saksi ko langowan taman. Ba ngka di katawi a mataan a so Allah na somosodod on so matatago ko manga langit, go so matatago ko lopa, go so alongan, go so olan, go so manga bitoon, go so manga palaw, go so manga kayo, go so manga binatang, go madakel a ped on ko manga manosiya. Na madakel a miyatangked on so siksa na saden sa hinaan o Allah na da makabegay ron sa menang. Mataan a so Allah na penggolawlaan iyan so nganin a kabaya iyan. Giya dowa aya a pekerido, na miyarido siran makapantag ko Kadnan iran, na so miyamangongkir na kasenggayan siran sa nditar na apoy a pengododen ko poro o manga olo iran sa pelikabo a ig. So pelikabo a ig. Ipetonag oto ko matatago ko manga tiyan iran go so manga kobal. Go aden a manga bagian iran a manga rompi a potaw a ipembasal kiran. Oman iran makadiyat a kapagawa iran on poon ko boko na pakakasoyin siran on go teroon kiran, taami niyo so siksa a pakatotong. Mataan a so Allah na pakasold iyan so miyamaratiyaya go pinggalebek iran so manga pipiya ko manga sorga a pemangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig. Pengimoan siran roo ko manga salenda a bolawan go montiya, go aya manga nditar iran roo na sotra. Go miyanggonanao siran ko mapiya a katero. Go miyanggonanao siran ko lalan o Allah a diyaitan o podi. Mataan a so miyamangongkir go pepengalang siran ko lalan o Allah ago so Masjidil Haram a so inisenggay ami sekaniyan a bagian o manga manosiya a melagid on so mababalingon ago so mananangga, na saden sa kediyat roo sa diyontol sabap sa kapanganiyaya na pakataam ami sekaniyan ko siksa a malipedes. Na gowani na piyayag ami ko Ibrahim so darpa o walay sa pitero ami ron a da a sakoton ka raken a maito bo, go so tiyangka so walay aken a bagian o gii tetawap ago so pemanindeg go so proroko a pemanojod. Na tawagen ka ko manga manosiya so kapnaik haji ka mamakatalingoma siran reka a peplalalag go kikokoda ko oman i onta a a mamakatalingoma siran a poon ko oman i lalan a mawatan. Ka an iyan kamasai so pmakaompiya kiran, go an iran kaaloy so ngaran o Allah sii ko manga alongan a kigapapnto. Makapantag ko inirizki niyan kiran a manga binatang a manga ayam, na kan kano ron go pakakanan iyo ron so karergnan a pmrmran. Oriyan iyan na lalann iran so okit iran ko kapnaik haji, go tomann iran so manga samaya iran, go tawap siran ko walay a andang. Giyoto man a sadn sa slaan iyan so piyakipamagadatan o Allah na giyoto i mapiya on sii ko Kadnan iyan. Na piyakay rkano so manga ayam inonta so kapphangadian rkano so kiyaharama on. Na pakawatan iyo so marsik, pakawatani niyo so marsik a manga barahala, go pakawatani niyo so katharo a kabokeg a ssalimbotawan kano ko Allah sa di niyo pmanakoton skaniyan. Na sadn sa ipnakoto niyan so Allah na lagid o ba miyaolog a poon ko kawang na psayabn skaniyan o manga papanok odi na ipmbayob skaniyan o ndo ko darpa a mawatan. Giyoto man a sadn sa slaan iyo so manga tanda o Allah na mataan aya a pd ko kappangongonotan o manga poso. Adn a bagian iyo ron a manga gona taman ko talik a ppntoon. Oriyan iyan na so sombalian on na sii ko obay o walay a andang. Na oman i pagtaw na singgayan ami sa ppanombalian ka an iran kaaloy so ngaran o Allah sii ko inipagpriyang kiran a binatang a manga ayam. Na so Tuhan iyo na Tuhan a isa, na ron kano mbayorantang, na pmanotoling ka sa mapiya so kipangangalimbabaan. Siran a igira a miyaaloy so Allah na somangkop so manga poso iran, go manga papantang ko nganin a minisogat kiran a tiyoba, go kipamamayandg ko sambayang, go so sabaad ko inibgay ami kiran na ipmmgay iran. Na so manga onta na inisnggay ami skaniyan a bagian iyo a pd ko manga tanda o Allah. Adn a bagian iyo ron a mapiya na aloyan iyo so ngaran o Allah ko kasombalian on a kipakatitindg. Na igira a minibtad so manga kilid iran ko lopa na kan kano ron, go pakakanan iyo ron so domadapay, go so baraarapan. Lagid oto man a kiyapakapsiyonot ami kiran rkano, ka an kano makapanalamat. Di dn isampay ko Allah so manga sapo iran, go so manga rogo iran, na ogaid na isampay ron so kapangongonotan a poon rkano. Lagid oto man a kiyapakapsiyonotan iyan kiran rkano, ka an iyo maslasla so Allah ko kiyanggonanaoa niyan rkano, na pmanotoling ka sa mapiya so mipiyapiya. Mataan a so Allah na lilindingn iyan so miyamaratiyaya. Mataan a so Allah na di niyan khabayaan so langowan o makadorat a miyongkir. Bigan sa idin ko kaprang so siran a pmonoon siran sabap sa mataan a siran na inaniyaya siran. Na mataan a so Allah sii ko katabangi kiran sa bnar a gaos iyan. Na sabnar a gaos iyan. Siran na biyogaw siran ko manga ingd iran sa diyontol. Giya bo i giiran katharoa sa aya Kadnan ami na so Allah. Na o da rna o Allah so manga manosiya so sabaad kiran sabap ko sabaad na miyangagagba dn so manga simbaan a sawa ami. Go biyaon go salawato go so manga masjid a kaaloy ron so ngaran o Allah sa madakl. Na mataan a tabangan dn o Allah so tbang rkaniyan. Mataan a so Allah na titho a mabgr a dikrn. Siran na o pakapaara mi siran ko lopa na ipamayandg iran so sambayang go tonayn iran so zakat, go isogo iran so mapiya go isapar iran so marata, na kapaar o Allah so khaak iran ko kaolaola. Na o taplisa ka iran ya Muhammad na sabnar a tomiyaplis ko miyaonaan iran so pagtaw o Nuh, go so Ad, go so Samud, go so pagtaw o Ibrahim, go so pagtaw o Lot. Go so manga taw sa Madian go tiyaplis so Musa na piyakatli akn sa malayat so manga kapir, oriyan iyan na diyan'g akn siran, na antonaa i miyambtad o kiyaalin ako kiran. Na madakl a pagingd a bininasa mi skaniyan ko giiran kandarowaka na skaniyan na miyamangirobar so manga atp iyan go paridi a kiyaganatan go torogan a maporo. Ba siran da makalalakaw ko lopa na adn a bagian iran a manga poso a mipngdagda iran odi na manga tangila a mipmakin'g iran, na mataan aya a di kebota so manga kailay na ogaid na aya kebota na so manga poso, a so sisii ko manga rarb. Na pengnin iran reka ya Muhammad a kapagalokaloki ko siksa, na di den pendorat so Allah ko diyandi iyan, na mataan a so salongan sii ko Kadnan ka na lagid o 1000 ragon ko itongan iyo sa doniya. Na madakel a peginged a piyakateliyaken sa malayat ko giiran kandarowaka. Oriyan iyan na siniksa aken sekaniyan na saken i kendoden. Teroa ngka, hay manga manosiya, saken na matag ako rekano pemakaikhtiyar a mapayag. Na siran na miyamaratiyaya go pinggalebek iran so manga pipiya, na aden a bagian iran a maap ago pagper a mapiya. Na siran a miyamanamar maminasa ko manga ayat ami a rorompisan iran na siran man i manga taw ko naraka Jahim. Na da a siyogo ami ko miyaonaan ka ya Muhammad a sogo odi na nabi a ba di igira a miyatiya na pserampongen o shaytan sa so batiya iyan, na pegilangen o Allah so ipserampong o shaytan. Oriyan iyan na gii pakateknan o Allah so manga ayat iyan, na so Allah na matao a maongangen. Kambaloy niyan so ipserampong o shaytan a tiyoba ko siran a kadadaleman so manga poso iran sa gedamen, go so manga tetegas so manga poso iran na mataan a so manga darowaka na matatago den ko kiyanggibas a mawatan. Go aden katokawi o siran a piyamegan ko katao a mataan a giya Qur'an aya na benar a poon ko Kadnan ka, go maparatiyaya iran aya, go tekna rekaniyan so manga poso iran na mataan a so Allah i tito a penggonanaw ko siran a miyamaratiyaya ko okit a ontol. Na di kepoka so siran a miyamangongkir ko kasasangkaa rekaniyan taman sa kapakatalingoma kiran o bangkit a mitalemba, odi na makatalingoma kiran so siksa ko gawii a da a kapipiya on a ginawa. So kapaar sa alongan oto na rek o Allah. Kokomen iyan siran na siran a miyamaratiyaya go pinggalebek iran so manga pipiya na matago ko manga sorga a pakadarandang. Na so miyamangongkir go piyakambokeg iran so manga ayat ami na siran man na aden a bagian iran a siksa a pakahina. Na so miyamanogaling sa inged makapantag ko lalan o Allah, oriyan iyan na miyaprang siran odi na miyatay siran, na mataan a prizkian siran den o Allah sa rizki a mapiya, na mataan a so Allah na sekaniyan den i lebi a mapiya ko pemamegay sa rizki. Mataan a pakasolden iyan siran den ko sorga a kasolden a kesowat siran on, a kesolden a kesowat siran on, na mataan a so Allah na tito a matao a matiger. Giyoto den man na saden sa somaop sa lagid o kiyaaniyaya on, oriyan iyan na inaniyaya paman sekaniyan, na mataan a tabangan den sekaniyan o Allah. Mataan a so Allah na tito a mamaapen a manapi. Giyoto den man sabap sa mataan a so Allah na pepakasolden iyan so gagawii ko daondaw, go pepakasolden iyan so daondaw ko gagawii. Na mataan a so Allah na pepakaneg a pepakailay. Giyoto den man sabap sa mataan a so Allah na sekaniyan so benar, go mataan a so pepenongganoyin iran a salakaw kaniyan na sekaniyan so ribat, go mataan a so Allah na sekaniyan so maporo a mala. Ba ngka di katawi a mataan a so Allah na piyakatoron iyan a poon ko kawang so ig, na pekebaloy so lopa a magegedong. Mataan a so Allah na tanto a mala i gagaw a kait. Rek iyan so sisii ko manga langit ago so sisii ko lopa, na mataan a so Allah na tito a sekaniyan so kawasa a pepedin. Ba ngka di katawi a mataan a so Allah na piyakapesiyonot iyan rekano so sisii ko lopa ago so manga kapal a pemangtas ko kalodan sabap sa sogoan iyan. Go oren iyan so langit ka o ba makatanak ko lopa inonta o sabap sa idi niyan. Mataan a so Allah na tanto a makapediin ko manga manosiya a makalimoon. Go sekaniyan so miyoyag rekano, oriyan iyan na mbonoon kano niyan, oriyan iyan na pagoyagen kano niyan ko oriyan o kapatay. Mataan a so manosiya na tito a da a tadem iyan. Oman i pagtaw na singgayan na misa okit a siran aya iran oto pabokitan. Na o ba ka iran mapokas ko okit a makaontol, na panolon ka sa okit o Kadnan ka, mataan a seka na matatangked a sii ko toroan a matito. Na amay ka makipewala siran reka na teroa ngka a so Allah i matao ko gii niyo nggolawlaan. So Allah na kokomn kano niyan ko alongan a kiyama sii ko nganin a miyabaloy kano ron a di niyo pagayonayonan. Ba ngka di katawi a mataan a so Allah na katawan iyan so sisii ko langit ago so lopa. Mataan a giyoto man na matatago ko kitab. Mataan a giyoto man sii ko Allah na malbod. Na pzimbaan iran a salakaw ko Allah so da a initoron iyan on a katantowan, go so da a bagian iran on a katao na da a bagian o manga darowaka a pakatabang. Na igira a pmbatiyaan kiran so manga ayat ami a manga rarayag na masarinong ka ko manga paras o siran a miyamangongkir so kagowad. Sa mairan bo di pmntola so pmatiya kiran ko manga ayat ami. Tharoa ngka ino o panotola ko rkano so marata a di giyoto, so naraka, na initiyagar oto o Allah ko siran a miyamangongkir na mikaratarata a kabolosan. Hay manga manosiya, adn a inbaalan a ibarat na pamakin'gan iyo skaniyan, mataan a so pphanongganoy niyo a salakaw ko Allah, na da dn a kaadn iran a satiman bo a tndk. Apiya pn timotimoan iran oto, na o adn a kowaan kiran o tndk a maito bo na di iran oto kern rkaniyan. Malmk so pphangampit ago so pngampitn. Da iran slaan ko Allah so tito a kala iyan. Mataan a so Allah na tito a mabgr a domadaag. So Allah na pphamili ko manga malaikat so manga sogo ago so sabaad ko manga manosiya. Mataan a so Allah na pphakan'g a pphakailay. Katawan iyan so kasasangoran iran go so katatalikodan iran. Na sii bo ko Allah pakandoda so kaolaola. Hay so miyamaratiyaya, roko kano, go sodod kano, go simbaan iyo so Kadnan iyo, go nggolaolaan iyo so mapiya, ka an kano makadaag. Na panagontamanan iyo sii ko Allah so ontol a kapanagontaman rkaniyan. Skaniyan na pinili kano niyan, go da a inisnggay niyan kano sii ko agama a masimpit, okit o ama iyo a Ibrahim. Skaniyan i mito rkano sa manga Muslim gowani, go sii sangkai a Qur'an, ka an mabaloy so sogo a saksi rkano, go mabaloy kano a manga saksi ko manga manosiya. Na pamayandgn iyo so sambayang, go tonayan iyo so zakat, go sarigi niyo so Allah. Skaniyan i pnarigan iyo na miyakapiyapiya a pnarigan, go miyakapiyapiya a pananabang.